Neli Arnam aphan choro parpiklo, puthot neli nangtum angno nangkapacheklang thulong. Lapen nangtum aphan choro parpiklo, nanglitum karju pen, nangli nivet arjujesi, nangli kelong ateng pen, anu kaprek aphan ta labangso abirta keme, anu kaprek aphan ta kepithu apot ta nangtum aphan choro parpiklo. Itum Arnam anong pathir arap long apot ta neli nanglitum lapen Arnam aphan ta choro parpiklo. Pini neli puthot nangtum angno kacheklang ke, neli nangtum pen isi akenangsot alam kachethanji aphansi neli chepathikpo. Lake hukum kekroi. Hukum kekroi akenangsot do. Pi apot ma hukum lo monit atum aphan kapachingthurji, kapaphrangji, lapen kemesenji aphan. Pirthe athak tame, det kachari tame, hem along kachari tame, itum hukum do, halaso hukum ateng pensi itum hem choboche-i. Mane hem jongsi labangso hukum phangnolo tangte, alangli labangso pen ajok hem along akesung hehe itum kevang theklong, lapen akeboi kevang theklong, lapen aning kangsamse hehe kevang itum theklong. Lasi pini neli nanglitum aphan labangso hukum kekroi alam kethanji aphan neli chesiklo. Pi apot ma Arnam si monit atum aphan an amethang ateng thot arje pensi selamdetlo, selamdet tanglo, pinchongdet tanglo. Lasi monit akhei an aphan Arnam ahukum kekroipetji aphansi ahukum ta pitanglo. Lahelo, monit atum an ke Arnam ahukum heihei kroipetji. Kalite la akevir thetang. Lapen ahirjume ta thetangji. Abraham ke kumlin aphan kardom adet si alangli mahang thek. Apo ta kumlin kardom abang, kumlin kesoi abang. Alangli hem ke kumlin pensi keplengset ahemtun pusi ilitum phurkimo along pen ta long, hastro along pen ta itum aphan than. Bonta Arnam arnisi Abraham aphan cheklang. Lapen Abraham laphan kethan alam an arjulonglo. Alangliphan kipi ahukum an alangli arjulo. No chedenlo. Alangli pulo, Abraham, nang methang adet, nangpei nangpo ahem che-o ra nang nangbarlo. Lapen ne nangphan nangkipiji adet hadak kedamji le nangbarlo. Lapen ne nangphan nangso nangso pechanpo, la talo asangti kalakhaun'edet ason, sining achiklongso kalakhaun'edet ason, ne nangkaplang lapen pirthe adang la chanpo. Abraham nangbarlo, nasi kedamji ma chini. Bonta Abraham ethevet chini, Arnam nephan nanghanglo, ne alangliphan. Alangli kachini la anchot, Arnam nephan hukum pitanglo, lapen ne labangso hukum ateng pen kroisi dam nangji. Lapen pini Abraham asomar pirthe athak plengchenlo. Lapen la-ansi kardom ahut anta Abraham Arnam, Isaac Arnam, Jacob Arnam pusi ilitum hang. Pi apot Arnam chaktanglo, lapen la plengtanglo. Lapen Abraham apoton pensi kapejok abang vangji pu alam ke lahenlo. Abraham pen tutlok chenglok Jacob asopo Joseph, Mary apenan, atheke Jisu apei apo, lake Abraham aputhak ahirjume kevang. Pirthe aphan kepejokji aphan, amahang kepathekji aputhak anta alangli pensi vang. Arnam chakdang lo, lapen lalo monit atum anke Arnam ahukum aning aklong pensi kroithip ponji. Arnam ahukum kopilo? Arnam ahukum ke sonni lo. Nangning ajakong an pen le, nang kamatha ajakong an pen le, nang pran ajakong an pen le, nang jakong an pen le, nang Hemphu, nang Arnam aphan chingponnon lapen kroinon. Hini abangke, nang methang aphan kachinghon asonthot le, nang tebok abang aphan ta chinghon. Hukum kep Arnam pilo, hukum kep pen la hukum hini si ripdet. Nangli jongsi laso ateng pen kroilo tangte, nangli hukum kep ta nangli kekroilo. Arnam ahukum ke lahenlo. Kethan Nangningpi 26, 16 along itum aphan la than peme nang. Pima nang Hemphu, Arnam Hemphu. Pima nang Arnam Hemphu, alangli ron heihei kekroiji aphansi hukum nangpilo. Lasi la heihei nangning aklong pen kroithip. Nangli ning aklong pensi la heihei kroithip nangji. Son kep adim along sonni ahukum Arnam pitang. La son kep ta la sonni kroilo tangte nangli son kep ta lake kroilo. Laphansi kroithip nangji pusi Arnam ke hukum pitanglo. 32 angdengpi angdengso 46 along thanthulo. Pini ne nangtum aphan nangkipi la heihei ahukum kekroi thekji aphan chini pemenon. Chini pemenon. Pini ne nangtum aphan nangkipi labangso hukum heihei, pini nangtum chini pemenon. Nangsomar atum aphan la heihei kethan ruibomnon. Ruibomnon. Ansi latum Arnam akethan an kroithip thek. Oso ta than un-e ko, thanbom ta arjuje. La kali, ingtonkok kali. Nangthanbomnon, pakengbomnon. Chirui retik an, chini retik an. Neli principle ke lahenlo. Inut aso aphan ne lo than pulote, ne laso aso thekthe tik ke oi. Ajat pen ta labangso aso aphan neli pathekvek nangji apotsi bidi kaprek kaprek pen ta neli klemsi la thanvek. Lapen pini nelong kacharli asomar atum an, alangtum akeme lapen akethek kere thekthe tik itum than nangkok. Chinine tik pachini nangkok. Bonta pini Christian atum labangso hukum itum kroikredet. Ruibom, ruibom pu alam ruiredet. Nangli pupo, girja dun thuko puchot. Bonta girja dun nang pupedet. Chesik elo ko da mang da pupedet. Nangli lasonsi klem. Arnam hukum la kali. Latum aphan than pame nangji, ruibom nangji, thanbom nangji. Nangli ingtonkok. Nangli jongsi Arnam hukum kroi abang pulo tangte, nangli methang ahemtun, methang achor, methang asomar, asomar, amunpimar kadokave atum pen Arnam alam, Arnam hukum kerui lethot lethot, pori lethot lethot, chethan lethot lethot, itum klem thek nangji. Lahenlo Arnam hukum kekroi. Monit atum kachingthurji aphan Arnam hukum aning aklong pensi kroi nangji. Paphrangji pulote, plangji pulote, res arleng athe manji pulote, bidi sore nangji pulote, nangli Arnam hukum kroivek nangji. Kopi apot? Arnam aphan kaphere henlo Arnam aphan ahukum kekroi henlo gyan vang. Gyan Hemphu Arnam. Tangte nangli jongsi chingthur nangji pulo tangte, kadokave ahirjume kevang abang, kevang kepi abang ke Arnam. Alangli pulo, sining lapen pirthe ta nemar, ser ta nemarlo, rup ta nemarlo, kadokave ta nemarlo. Nesi nangtum aphan nangkepi abanglo. Lake hastro si itum aphan than. Kachingthurji aphan, kapaphrangji aphan, kemesenji aphan, arleng kethe kemanji aphan, enong jume kedoji aphan, ejakong kedoji aphan pulo tangte, nangli Jisu angdengpi isi nerkep along, ladonsi itum aphan than pamelo, lapen itum aphan echak pamelo. Inut keja abang hemtun along ahem ari aphan echak pamelo, ahem aripo aphan echak pamelo. Lasonsi ladak pulo, aron alo kaiketa nangtum karcho ahut porhivek nangji, ingchapvek nangji. Ajo nerlo la ingchapnon, lapen la along ketok an kroipetpo pu pachinidaknon. Anke nangplangpo, anke nangli chingthurpo, anke nangli un pamepo. Klem aling ta nangli un pamepo. Nangli hemtun along, nangli chethe pen chenglok nangli hemtun along, nangli khei along, nangli det angbong, jongsi labangso alam pensi nangli than pachinilo tangte, nangli jongsi lahei mumlo tangte, nangli rui lemthot lethot le nangthanlote, latum ketia ta suisedet. Latum chingthurpo. Gyan nangji ta dopo, plang nangji ta dopo, phi nangji ta dopo, jakong nangji dopo. Lapusi monit atum kachingthurji aphan pulo tangte, nangli keplangji aphan pulo tangte, nangli arleng kethe keman nangji pulote, gyani keman nangji pulote, nangli aphrangsi ke Arnam ahukum nangli kroi pame nangji. Kroi pamesi nangli ning aklong pen nangli kroithip nangji. Lapule nangli klemlote, nangli ahirjume pen pengsetsi kaiketa dopo, lapen nangli keplang pensi nangli ning arong chipilo. Monit atum kethok kejir kepi aparte, kethok kejir kepi aparte, karkli kaphejo aparte, Arnam ahukum kekroisi me. Israel atum prekjam prekjam ahut, prekjam prekjam apor aningkan latum Arnam aphan karkli akam klem. Latum bi, chainong, beresak, lason pensi Arnam aphan prekjam prekjam ateng pen latum karkli akam klem. Laso akam keklem kechokchedet pu Arnam theklongsi alangli pisi, ne ning ingsapse. Nangtum pasa-ur tanglo, nangtum pahejim tanglo, nangtum akarkli ke nephan chobei tanglo, nangtum akarkli nephan nangkethok nangkejir abi atum ke akeng ketekok, amek keselok, lapen latum ke atokbor kedo, hejim eme api si latum nephan nangpilo. Nangtum kalili apot ta kalang pen chong tanglo. Ne ning ingsamse, nangtum pahejimdetlo pusi Arnam Israel atum aphan la pudaklo. Lasi karkli alangli ning dokdedetlo. Lasi alangli ke hukum kekroisi aning kedok. Neli bihek ahut, neli phu along se karkli dunlo. Kadokave mesenlo. Amat bi avedet. Bi si thu ne avedetlo. Nam imu avedetlo. Thengtut abipo si la thaklo. Lapen lason thaksi phak phule vansi phak ason thak. Kangreng abang be lapen phak ason si. Neli chinine aso thangta. Bonta neli pi apot ma pu ta arjuje. Bonta langdun dingchot. Chome ma pusi neli kipu atum. Ne ta choji aphu choji pusi neli phu aphan kipu. Ta chono pusi, chono. Nang bihek lang chono. Arnam kehang meresak, Arnam kehang ke chainong olo tahai, kangtulim tahai, bi kangtum tahai. Binong si nangji. Lapusi Arnam ke karkli kethok kejir aning dokdedetlo. Lasi Jisu Khristo alangli thengparpan athak kejangrem ahut alangli karkli an petang. Karkli petang tanglo. Pi apot Jisu Khristo amethang amatsi kangthir-et athok chipidetsi karkli petangdetlo. Lasi Arnam halabangso karkli ington tanglo, ladak hastro along than tanglo, petang tanglo. Non ke nangtum ne hukum kekroi akenang. Lasi monit atum kethok kejir aparte Arnam hukum kekroi bimlo. Non ke itum arti nangnelo, hukum si kroi nangpo. Lasi 1 Samuel angdengpi 5:22 along ladak than pamelo. Hemphu kopilo aning kedoknei? Hemphu kopilo kiri? Hemphu pilo aning kedok? Kekroi, mate dan, lapen athok heihei, la aphan akemenei abiresak pen kethok, la aparte Arnam kenangsot nei, akar-i nei ke kekroi. Hukum kekroi. Jeremiah along ako 7:23 along puthulo. Ne lam kroinon, anke ne nangtum Arnam plangpo, lapen nangtum ne rat aso plangpo. Lapen nangtum aphan ne kepitang ahukum ateng pen, ahukum ateng pen kedoji aphan putang. Anke nangtum aphan mesen. Ne lam kroinon, ne hukum kroinon, anke ne ke nang Arnam, nangtum Arnam ne cheplangpo. Lapen nangtum ke ne rat aso plangpo. Ko-an manghumeme. Lasi Arnam ke kethok kejir karkli kaphejo aparte Arnam hukum kekroisi memu pusi Arnam methang angko pen nangbarlo. Lasi Jisu Khristo ta lapu dam karkli an petang tanglo. Khristo methang karklidetlo, lapen non pen apara ke karkli ke Arnam dengdelo, bonta Arnam hukum kekroi, Arnam aphan kekroisi alangli ning kedoknei. Tangte nangli Arnam aning kedoknei, nangli osi, nangli akaprek akam klem nangjilang. Kejoike akam si nangliphan nangpilo tangte, nangli akesung akam nangli klem nang ma? Kachobe akam nangklem nang ma? Arnam kehijim akam si nangli klem nang ma? Nangli Arnam aning kedoknei ke Arnam hukum kekroi. Ansi nangli mesenpo. Nangli hemtun, nangli chethe, nangli kai, nangli mesenpo. Monit atum aphan Arnam arat kelutdun longji anghap ke. Monit atum Arnam arat kelutdun longji anghap ke Arnam hukum aning aklong pen kekroi. Lapu kali tangte nangli kiti-at ta chomrong me lutdun longle. Ingkir haji. Anghap avedetji. Nangli langroi parai kapdun un-e. Ajat pen ta kapdun un-e. Nangli silim hengreng me dam longle, dun longle. Arnam arat arlo lutdun longle. Pi apot ma nangli ahukum kroikredet ke. Arnam ahukum kroikredet ke. Hemphu Jisu Khristo ahukum nangli kroikredet apotsi, nangli ke inghap chingkirhet apotsi, nangli kiti-at ta halaso arlo lutdun longle. Dun un-e. Isi Matthew angdengpi 7, angdengso 21 along itum aphan thanlo. Nephan, Jisu pulo, nephan Hemphu Hemphu pu kepu abangphutin sining arat lutdun longji lapu kali. Nang hem hem arnam pu tahailo. Nangli kadokave nangli klem tahailo. Akaprek kaprek amen pa ta hang tahailo. La kehangjo chot le la sining arat lutdun longji kali. La anparta Jisu, Jisu pu hangkong seta nang sining arat lutdun longle. Pi apotsi lutdun longle? Christian atum ke pulo, netum ke Jisu kekroi atum pu, Jisu Jisu hangkong, alun lunkong, hangkong chot ke nangli sining arat lutdun longle, daksi kipu daklo. Pini ake-ongpi a-Christian atum ta sining arat lutdun longle, pi apot latum ke anghap ave. Bonta sining athak kedo nepo aning kehang ateng keklem abang alingsi lutdun longji. Pilo po aning hang ke, pilo po aning dokne ke? Alangli hukum kekroi. Pilo alangli hukum ke? Nangning ajakong an pen, nang kekroi ajakong an pen, nang kamatha ajakong an pen, ajakong do-an pen le, nang Hemphu aphan chinghon non, ahukum kroi non, la aparta ako puthulelang, hini ahukum. Nang methang aphan kachinghon asonthot le, nang tebok abang aphan kachinghon. Nangli klemlo ma laso akam? Klemklelang pute nangli hukum kroikrelang pusi pusi, Jisu, Jisu, kanghon ne pitha puta nangpipedetlo. Ruthai ne thantha puta ruthai thekthedetlo. Dei? Kaike le adap aning kangsam le nanghang seta, nangli po aning kehang kopima, aning kedokne akam kopima, nangli klemkle pulo tangte, nangli ke halabangso arlo achomrong me nangli lutdun longledetpo. Nangli arlo dun longledetpo. Lake Arnam alam si nephan than, nanglitum aphan than. Jisu, Jisu kehang chot le nangli sining arat lutdun longji kali. Bonta po aning kehang pen keklem abang kali. Po aning kehang ke ne hukum kroi non. Nangtum ahemtun along, nang methang achethe along, nangtum kroi ra kam klem non. Monit atum achethe pen keklemvek nangji ahukum ke Arnam ahukum keklem kekroi. Ilitum methang achethe keklemvek nangji akam, itum ke nelitum Arnam ahukum kroivek nangji, monit ahukum kali. Mondoli ahukum aphan kekroi chot ke lake chokche. Jisu, Jisu kehang chot ke chokche, Arnam, Arnam kehang chot ke chokche. Bonta nangli po aning kehang kapinchong abang Arnam, nangliphan chethe kipi abang, nangli ok aphan mesen kipi abang, labang aphan ahukum, alangli ning kehang keklem abang alingsi sining arat ke lutdun long chotji. Halaso anghap la chotji. Lapusi itum kekroi nangji, achethe pen kekroi nangji ke Arnam ahukum. Hello. Penang atum pulo, ko kekroi re le, kejokji kali. Bonta neli pulo, hukum kekroi atum an, Arnam aphan kekroi atum an, aning aklong pen kekroidet atum an, aning aklong pen kekroi pen keklem atum an, po aning kehang keklem atum an, aning kacheruitang atum an, kejok kelongtang atum an, Arnam aron ateng pen, alangli hukum ateng pen kengkam lapen kereng lapen kedo kethak atum an aphan Arnam ahirjume kechak do. Pini labangso ahirjume nanglitum ta chinitha. Lapen nangli kelongji ninghang pulote nangli chepathiktha. Neli pini pen Arnam aning kehang akam ateng pen klempo. Arnam aning kedoknei akamsi ne klempo pura nangli chepathiktha. Kebar Angnipi 19 along labangso akechak itum aphan paklang. Ne methang arat plangpo. Pirthe adang anta nemar. Bonta nangtum ke ne kangvaitang arat plangpo. Kangvaitang arat pulote kejok arat, kejokvan arat lo. Hadak abangke ingvaidet tanglo apotsi nangphan baduta lake tangthipon un-elo. Komatsi Arnam akanghon pen nangphan nangpaprek unji ma? Komatsi nerideng pen latum aphan thipon unji ma? Jisu labangso alam pu pen nelo. Matsi thipon unji ma? Matsi Arnam akanghon pen paprek unji ma? Pi apot ma Arnam pulo, nangtum ke kangvaitang akhei lo, kangvaitang abang lo, kangvaitang arat lo. Nangli ke Arnam arat. Kethan angdengpi 5 angdengso 29 along thanthulo. Latum akai lapen aso asu along ajat ason ta mesenpo. Nangli chot kali, nangliso nanglisu, nanglisu silet, ove ove anta ahirjume kepiji aphansi chaknang. Nangli chot kali, nangli kroilo ne chotji pu kali, nangli ansi hakum kroilote, nangli ansi alangli hakum atem kengkam chirote, nangli hemtun si amatsi, ove ove amatsi ahirjume nangtum keklemji ason an la klem thek pemepo. Puthot isi arecho kethom 13 along chakthulo. Mapasi kechakthulo. La alangli aning kedoknei akam keklem atum aphan, hukum kekroi atum aphan, Jisu Khristo ma kekroi atum aphan nangchethe pidingpo. Chethe ta pidingpo. James 1:25 along ako chakthulo. Bonta karjulong ateng pen akam ta keklem abangke klem aling seta Arnam pen ahirjume longji. Ajat ahirjume ta longji. Arnam pen ahirjume longji. Neli hemtun angbong, neli methang akelong, neli chetheklong. Manghumeme katketa. Neli kamathathedet akam alam, emang teheman medet akam alam ta neli longlo. Neli ke ha foreign adet kedunsi, hadaksi neli rot heng pachethapdunsi kedun longji ke neli mang teheman me. Lasi neli chor pen ne 15 aningkan neli India pen South Korea dunlo. Neli deng ke noya ke-er ta ave, hem pen kebat ta noya ke-er ta ave. Bonta neli Bangalore lelo, hadak pen rot ahem chethaplo neli. South Korea, Seoul capital, Korea capital alongsi neli damlo. Hadak kedo adim, kethak adim an keme. Kecho kereng me, kedo kereng me, ne mang heman mepin lang lahai adim kedam longji aphan. Lasi ladak ke pisi Arnam nephan chaklo, ahirjume longji. Lapen neli ahirjume longlo. Pini ta neli ahirjume longlo. Kapeklang angdengpi 22 angdengso 13 along ako chakthulo. Amethang methang achoi keding kachechok abangke rengme. Nangli methang kachethe, nangli methang abang arpum kachepangthirver. Sabun jangthu ne pu laphan le pudam kali. Nangli akamatha, nangli kam, nangli kamde, nangli keklem, nangli kaningje, nangli akelang, akarju, akecho, akejun, kadokave anta nangli kaiketa kachepangthirver abang. Arnam hukum ateng pen kedo kethak abang. Labang aphansi pulo rengme. Si Kebar angdengpi 20 angdengso 6 along Arnam aphan kachinghon lapen alangli hukum kekroi atum aphan akethe tan akechak alam petang. Nangli pen neli, ilitum pirthe amonit atum jongsi Arnam aning kedok nei, hukum kekroi, Arnam ahukum hehe kekroi, lapen kekroithip atum aphan akechak alam ladak paklang nang. Nephan kachinghon lapen nephan ne aron heihei kekroi, ahukum heihei kekroi abang aphan ove suri suri anta ne kanghon petang, kanghon petang. Abraham alangli khei pen pirthe chirho plengsetlo. Alangli pen apot, alangli kesarhu ahut aso Isahak pen apot, Isahak Jakob pen apot, Jacob pen alangli somar bang 12 kedo pen apot, Joseph alangli Egypt adet akeja abang keplanglo. Moses, la kadokave an, lake Abraham pensi apoton. Lapen kapejok abang Jisu Khristo ta Abraham apoton pensi plang. Lasi ladak ove suri suri anta ne kanghon, Arnam akanghon paklangverji pusi alangli chaknang. Paklangverji chot kali, paklangvekji pusi alangli. Ne kanghon paklangver. Kachinghon korte pini ilitum Arnam aning kedok nang pima. Lake kethok kejir, karkli karkejor, nangli dan kethetan, nangli arje chepame aret, nangli kethek aret, laphan ke ning dok. Bonta Arnam aning kedok nang, alangliphan kekroi, alangli hukum hehe kekroi, alangli hukum hehe ateng pen kachethan pen, kachimum pen, ahemtun aphansi. Alangli hukum ateng pen kengkam chejor aphansi. Lasi lason atum aphansi ladak chaknang. Lahelo, ilitum monit atum an, alangli methang arje pen kaselamdet atum aphan an, Arnam ahukum kekroiji ateng pen kengkam kachejorji aphansi ahukum. Lahelo, ili alangli arje pen kapinchongdet atum an, Arnam ahukum Arnam chome. Nanglitum aphutin along ta, lapen nanglitum pini pen Arnam aning kedok nang akam keklemji aphan, lapen ahirjume kaike alangli Arnam akanghon kapaklangverji, nangli hemtun along, nangliso nangliso ove ove ta nangji pulote, nangli pini pen Arnam ahukum kekroi pangcheng ponnon lapen charli. Arnam chome nangli, nangli hemtun along. Kangtune si thak kedo nanglitum lapu nangphan chehok. Pini nelitum nangning kedok nang kopima labangso alam nelitum long. Nanghukum kekroi lapen nanghukum ateng pen kengkam pachejor. Lapen nanglitum aphan pipisi ahirjume piji ma kechak pen long. Nang pulo, ove suri suri anta ne akanghon paklangverji. Ahok nang labangso alam nangchak. Laso kechak nelitum kelongji aphan, nelitum ahemtun, ne ove ove anta nang akanghon kapaklangverji aphan ahirjume. Lapusi pini pen nelitum ahemtun, pini pen nelitum nemethang nang pen kelongtang ahukum, kepitang ahukum kekroi pen kengkam kachejor aphan, adontin, ahumtin, abangphutin, ahemtuntin